Hieng lai tak hi Saiphai Zero Point an tina lai tak hmun kha ni kha. An tak u kha chu chu. Vawisun hin Saiphai kan fe a, tu tak hin community hall lai kan um a. Thawnea kan fe ni leiin hi Saiphai community hall na, an community hall hi a lien hle a nih. Lai Grace, Thanglien, chun Thangrimawi. Hi le kan fena hmun chu kan hmu thlir ding cheu. Hieng tieng hi Saiphai khuo nia lai chu. A sir, veng thlang ning a ti lai chu. Ka hriet bik nawh. Khawlai veng, oh, community hall veng an ti chu. Community hall veng. Oi, Thanglien, Junior a boss. Mai tu khan ka channel zuk subscribe char pakhatin ka puong a ni chu. Hnam pasalṭha fam tahai an lungmuol, an community hall bul hin an lo phun ra nih, an thaw ṭha khawp el. Hi va HSA lung. Phai laia an thaw ṭha ka ti chu hi va hmun hnawk sina an siem hi. A ṭha khawp el a, hieng angin. Hieng hmun hnawk an sie khawl a ni ki le. An ro nawk vawng hlak a ni nin. Hi ni khawm Hmarkhawlien lai thaw inla chu. Ei hlawkin ei ṭangkaipui hle ding a nih. Biekin thar ding. Biekin thar ding. EFCI biekin thar. Hi va EFCI biekin thar ding a ni chu. An bawl mek. Saiphai khuo hi ring nek a fai hle nih. Kan veng le chun thlau khawp el. Saiphai chu ring nekin a fai khawp el dam hang ti la maw, Daniel. Lockdown, lockdown. Him le. Saiphai hin industry ve le tum a. An nia chu an dei lo hle nih. Hmun ruk khawm le tam. Chawk ta ti ngai tu ni. Ram ban tam. Daniel. Daniel, thingpui ka du ti chu koi. Thingpui ka du ti chu. Khawlai Zero Point a chu thingpui lo chu thon pe ti ve tar nu. Ka ṭawng ka chun hriet bawk ding ni hriet. Ka ṭawng ka chun an hriet bawk ding ni. Hi lai Zero Point lai nei dawn ding am a khel ting pang. Ele ai fe fe ding la fe pa te to. Oh, em ki ting pa la ha da men. Zero Point. A bazar ni lo. A bazar tak chu saw va eng, eng mar veng ting ka lo um a han pa mun em bazar. Ina man do lai bum. Saipum chun dawk thei ta ka ring. Dawk thei ta, Saipum chun hmun thei a rau lam nawm sen pa na. Saiphai hi Mizoram a chu number one na maw India rama. Keini chun hmun thei. January thla tawp, February thla tir. Hin an khat lak a ni chu maw. Saiphai trip. Saiphai huna mi. Si le hmu ngai lo hai tini va koi si. Si kung. Si kung an ti ni. Mak ve tak an ka voi khat hmuna. Si kung. Hi va hi tu. An hoi hmel hle ni. Hai hai tu. Tuk du sin ding a nih. Hi vai lo ho lim. Ko sawt um hle ni, Hmarkhawlien lai chu hieng tu hi. Ei hmu ta naw a, aw ve ka lak ding. Hi vai view. An hoi hle ni tua thawka thil ang tir hi. Tin lai pie le phuai chun. Tua hin an chawl hadam a, an ti ti la ka ni. Hi vai an tap, tap ei ti hlak kha. Mi tam tak chu in hriet ta naw ding hi vai rap a ni, aw rap, thing an inrona hlak. Hi vai hi an mei semna, an bel. Hi bel a hin, me ding, fak ding a hung chawi a. Hi. A remchang zirin, hieng lai hin an rik hlak a nih. School a na maw? Hi zawn khi lai vel khan hai fe na kha. Hi vai PMS school. No. Saiphai. PMS school kai la. Mizoram hai tienga inbawl. Lam an hei thei le ni nia inbawl dan chu. Lam an la dek mai ni. Hei lo ding hi na maw. Ken ka dit dan chu hei lo la. Oh, ei ni ta ding tho na re. Hi, tuhin. Lam hung lut sin lak tuhin in zo nel. In ka mi hril thei naw ding. Feet 1 hi. An suk tlak tawp nel. An suk tlak tawp nel. An ro tu ta. Feet 1 ka ti, meter 1 an ti ni. Oh, Silchar lam pek khom hung hung ta. Hung na ne chen ve suk tlak mak tawp ko. Kar liem ta khan kan nu le. Baga kan zu fe a. Ka sang zu thaw ding chu fe. Cha dei dei ni ko song lai cha dei sa. Hi vai Saiphai bazar lai. A bazar ni lai hin di. A zero point. Ne ding hi um deu ra. Hu ba deu. Hin refreshment kan fak ding ra. Ieng tak am an fak ding din ko pe. Assam tienga le kan ang ta naw ei fak ta. Ri sa thang din. Assam tienga le kan ang ta naw ni. Hi mi pulao, an pulao. Bawngsa pulao. Bawngsa pulao ni.